Clodus Rydydd, y stori hanesyddol am sefydliad cyntaf Cristnogaeth ym Mhrydain. Gan y golygydd, Pennod 12, Edigedd. Yr oedd Sallust fel swyddog gofalus fel yr hysbyswyd yn y pennod blaenorol wedi myned i ofalu fod y milwyr yn gwneud pob darpariadau angenrheidiol a phwrpasol at wesyllu. Meddai y llecyn pob angenrhaid i wneud wesyll addas. Yr oedd wrth gwrs digonedd o danwydd wrth law, tra yr oedd ynant fechan fymyrau hebio un pen i'r llecyn a'n gwneud i fyny y prif reidrwydd arall. Rhoddai y coed gysgod dymunol tra y cynygiau y llecyn bechan agored gyfleusterau at gynnull yr holl wir o fewn golwg ei gilydd pan fyddai angen am hynny. Yr oedd llygad craff Sallust wedi sylwi ar holl pethau hyn ac wedi ei foddhau fod y lle am perffaith gymwys yw angenion. Gwelodd fod tannau wedi ei cynnau mewn gwahanol fannau a bod y doc neu bwyd yn cael ei rhoddi allan heb golli amser i'r milwyr. Trefnodd y gweledwriaethau am y nos gan nodi i pob gwylwr ei safle a therfnau ei rodfa. Wedi boddhau ei hun yn yr holl bethau hyn, gweled fod popeth yn iawn ac nes gallai un gelyn dyfod yn agos i'r gwesyll heb i ryw un o'r gwylwyr ei ganfod tros nesaf ei sylw at fyntau genius a rhaid y gellid mewn gwirionedd edrych arnynt fel cachoriorion. Canis yr oedd ei harfau wedi ei cymryd oddi arnynt a chwythau mewn cylyniad yn hollol at drygyredd gwir Sallust. Yr oeddent wedi bod am pryderu a neu plith eu hunain beth wnelid ohonynt. Yn sicr, ebe un, gall fod yn galed arnom, canis gweddwch mae trom yw y cosp am godi llaw yn erbyn candwriad yn y fyddin, ac y mae Aulus Pydens yn un o conuriaid mwyaf ffafredig yn ei llengoedd. Gwir iawn, ebe un arall, ond gallwn dybiad wrth ei ymdangosiad mae gwrdd hynaws. Yw Sallust o bosibl y tueddir ef i fod yn drigorog. Wisp hyn, meddai y trydydd, arwydd wedi clywed amdano ei fod fel dyn yn hynaws, ond bod swyddog yn llym ac yn cosbi pob trosedd milwrol. Os felly, meddai y siaradwr cyntaf, arwydd yn ofni yr amwylier a ni a cosb drom. Ond, eberll al, dyled ystyried mae Aulus Pydens am ysododd gyntaf arnom ni, nid oedd mewn ffordd ond yn hamddiffyn ei hunain. Amddiffyn ei hunain yn wir, sylwai y trydydd ddyrchefn. Sut y gallir dadlau hynny, canis yr oedd ef wedi troi yn ei ôl tua'r godwig pan rwystrwyd ef gan Junius. Nid efe darawodd a chlef gyntaf ethyr amddiffyn ei hun a wnaeth, ac amlwg yw o'n i bain dyfodiad gwir Sallust, y buasau Pydens wedi ei driannu gan 20 o gleddyfau. Edaf gwir, sylwai un o'r dygwriaid. Eto, rhaid cofio, fod y gosb am godi clef neu law yn erbyn swyddog yn fawr, fod y gosb am anifyddhau i'r swyddog lawn cymaint, ac onid ifyddhau yn swyddog yr oeddem ni, onid Junius yn gorfynodd i ymosod a Pydens, onid ifyddhau iddo ef oedd ein dyletswydd gyntaf. Gwir, clefau y llech. Nid oeddem ni'n unbeio. Junius ormynodd i ni ac yr oedd yn rhaid i ni ifyddhau yn dibleu. Arno ef, Junius gan hynny y dysgyn yr holl fai. Eber diguriaid wedi edrych o deiti am gadarnhad i'w golygiadau. Ie, Junius oedd ar fai ac efi yn unig a gosbi'r clefau y llech gyda pharadwyrdd naturiol yn ymfachio fod bwch dihangol wedi cael ei gario ymaith ei pechodau hwy ac yn barod i aberthu ei cynwriad erbyn diogelu ei hunain. Nid oedd ymdygiadau Junius at ei wir wedi bod y fath ac i ennill ei hedmygedd neu serch, a thra y buasau bob milwr gan Lywodraeth Pydens yn barod i fyned drwy dan ei fwyn,
Roedd gwir Juniors mor diwred a chwythau yn llawen wrth feddwl y buasau aberthiad ei blaenor yn ei diogelu hwy. Ac yntau Juniors, beth amdano ef? Ystedau ornelltu yn bendrist a'i galon yn ysglyfaeth i'r demladau mwyaf chwerw ac yn hyrbys. Dialedd siomedig tywylydd am y gwarth osodwyd arno a phob temlad uffernol yn gwibio drwy ac ei blethu yn ei galon. Fel hyn a cafodd Sachlist ef pan ddaeth i edrych sut yr oedd bethau yn myned ymlaen. Yr oedd yn dyfod, ebe Sachlist yn foes gar, i edrych a ydych chwi ac gwir wedi eich gyflawni ar angenrheidiau gofynol eich galluogi i dreulio y nos yn gysurus. Parthed bwyd a thân a chysgod, atebau Juniors yn sarig. Ymai am wnni gennym bob beth sydd eisiau, ond na fydded i ti ein gwaldio trwy sôn am ein gysur. A phaham hynny, gofynnau Sachlist. Baham e bar llaill, a'i tybed fod gysur i'w dysgwyl am dynostyddion rhyddion rhifain pan yn gachoriorion? Na fe ni am hynny, oedd atebiad Sachlist, rheidrydd a osodwyd arnom. Rheidrydd yn wir, ebeth llach, rheidrydd am ganlyniadau o'r hwn ydych alwodd di eto i gyfrydd. Tydi fy ngalw i gyfrydd? Gofynnau Sachlist, gan wyni a'n dermygus. Yn hytrach, fy niletswydd i fyddai dy lawd i gyfrydd a gellu dybiad dy hun yn ffodus os dihangu at fywyd. Flachiau llygaid Juniors yn gyndarydd ac atebodd. Dianc am bywyd yn wir, ac am beth, am mi chwanechu gysan gan un o'r brydenesu sydd yn ysglyfaeth gyfrethlon i bob rhifenwr. Nagau, eithyr am i ti gesio llofruddio swyddog ath uwchradd yn y fyddin, oedd yr ateb o'i raidd. A nid oes hawl i bob dyn amddiffyn ei fywyd ei hun, gofynnau Juniors. Efi oedd yr amasor gyntaf a gallaf brofi. Cei profi ar hyn elli brofi pan yr ystydwn ar dy achos bore y fori. Heno mae'n gynnym gwaith gwell mewn llaw. Gwaith gwell, gofynnau y llall mewn gwawd. Ydyw mae gwneud cariad i enydd glos yn well gwaith andi amhau na gwenyddu gyfiawnder i gydswyddog. Tybiaf mae y gyfiawnder gorau fiasau torri dy dafod yn llip gar ymaith. Ebe Sachlist, beth wyt ti yn feddwl oedd wneud cariad i enydd glos? Beth eber llach? Beth ond fod ar hyn oedd yn drosedd ysgeler ac yn faddeuol ynwydd fi yn weithred gan na tawl a thelwng yn awlus pedans rhinweddol. Beth feddylu? Gofynnau y llall mewn syndod. O'n i'n weli pa fodd y mae dy gyfall yn gwneud cariad i'r enydd acw, ac yn sicr gellid dybiad wrth ei gwedd fod hawys fod ei warogaeth ef yn dra derbyniol ganddi. Tros Sachlist ac edrychodd ar y triawd o amgylch y tân, Oraeth Pedans yn y weithred o gynnig ei fodri i'r Llances, hithau a gwryd brydferth ar ei gwynebryd, a Joseph yn gwylio symudiadau y dau gyda boddhad. Roedd y tanwydd sich yn cynnau yn fflamu mawrion gan olew y cwbl o amgylch ac gan golau a fflamu yr roedd gwynebau y tri yn amlwg iawn. Gyda'i fod yn canfod gwyneb y enydd daeth gyfnewidiad mawr, sydyn ac erchyll dros Sachlist. Gwelwodd tyrthodd ei law am bron yn di ar-wybod ar ei gledif ac yn wysgu allan un gar rhwng ei danedd, brathgymodd tuag atynt. Yr un gar hwnnw oedd gain. Fel cofio y darllenydd, ond odyd mae dyma enw yr enydd, Brydynig oedd wedi ennill calon Sachlist yn ôl ei adroddiad ei hun wrth Pedans. Ond, gofynna'r darllenydd, pa fodd yr oedd Sachlist wedi bod cyhyd cyn ei hadwain, a hithau wedi bod yn y cwmni yn ystod y digwyddiadau oedd wedi cymryd lle ar y llecyn.
Nid yw y peth mor syn ac a gellid tybiad. Nid oedd neb yn cwmni o'n sallus dy hun yn adwain y forfynig Brydeinig. Yr oedd yntau yn ei rhydra cyntaf yn meddwl am pydens ac am pydens yn unig fel nad oedd wedi talu. Sylw i bresenoldeb yr unedd. Yr oedd y diddordeb rywyd wedi hynny gan Joseph o Arimathea wedi sefydlu sylw pawb arno yntau fel nad oedd yr unedd hyd yn hyn wedi cael sylw neb ond ei gwaradwr pydens. Heblaw hynny, yr oedd cysgodion y nos yn gyflym gau o'i hamgylch cyn i ystori Joseph a'r milwr derbynnu fel nas gellid yn rhwydd adnabod wynebau. Ond yna'r yn ysgleirdeb golau y fflamiau, gwelai syllus wallt eraidd a llinellau prydferth gwynebryd yr ennydd oedd wedi dwyn ei serch yn ystod ei gachariad. Pa rybedd fod ei ysbryd yn cynhyrfu o'r weled ei gyfell yn gyflwyno yn rhegion i'w fein. Felly ei law ar ei gleddd yn ei gyffro gyntaf brysiodd tuag at ei gyfell pydens, a'i gariad ferch i'r gain.